Sembari jalan kita nyari ondel-ondel ah. Kali ini ketemu biar ngobatin leher gue yang mancing pak pretek. Yuk. Wah, ada juga nih kebeneran. Biar pegal gue hilang. Nah, sip. Bek, udah Bek. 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 Senyumnya mana? Oke, makasih. Makasih.